Бон хорз. Национ телекомпания Осетия Ирыстоны комкоммӕ эфиры программӕ «Дуг. Цаутӕ. Адӕм». Фарнон бадзурӕд не мбӕстӕгтӕ. Ӕмӕ та ацы сахаты дӕргъы мах сымахӕн дзурдзыстӕм, хъусырдарыны аккаг цы цаутӕ ӕмӕ хабӕрттӕ банымадтам, уыдон. Арӕзта вӕййынц ӕхсӕнады цы тыхсын кӕны ӕмӕ сын сӕ зӕрдӕтӕ цы рухс кӕны, ахӕм хъуыддӕгтӕй. Дзырдӕн зӕгъӕм, сӕрдӕн йӕ фыццаг мӕйы мбис агӕпп ласта. Коронавирусы аххосӕй нын искуыдӕм ацӕуыны фадат нӕ фӕци, фӕлӕ бирӕтӕ сӕ зӕрдӕ дарынц, июлы ӕмӕ августы сӕ мондӕгтӕ кӕй суадздзысты, ууыл. Иууыл тынгдӕр сӕрдмӕ фӕбӕлынц сывӕллӕттӕ лагерьтӕ, денджыз ӕмӕ балцытӕ. Цыма ис уымӕй ӕхцондӕр зӕрдӕйӕн. Эх, Люда, денджызы былмӕ ацы минут ӕз дӕр араст уаин. Юра, мах дӕр отпускмӕ ацӕудзыстӕм, ӕппындӕр ма ма тыхс. Ныр та уал не ргом аздахӕм сывӕллӕттӕн сӕ фӕллад суадзынӕн, уӕддӕр цы мадзӕлттӕ сарӕзтой ӕмӕ араздзысты еумӕ. Ӕрӕджы сбӕрӕг ис, нӕ республикӕйы сӕрдыгон фӕлладуадзӕн лагерьты куыст сног кӕнынмӕ кӕй бавнӕлдтой, уый. Бӕлвырддӕр уый ууыл аныхас кӕндзыстӕм хӕстӕгдӕр рӕстӕг. Райсом Хуссар Ирыстоны ӕрымысдзысты 100 азы размӕ ирон адӕмы ныхмӕ цы фыдракӕндтӕ ӕрцыд, уыцы цаутӕ. Уӕвгӕ фыдракӕндӕй растдӕр схонӕн и ӕви геноцид, ууыл дзурдзыстӕм мах дӕр ам, не студийы. Ныр та уал зонгӕ кӕнӕм не мныхасгӕнджытимӕ. Нӕ республикӕйы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты разамынды цӕстдарӕг ӕмӕ профилактикон мадзӕлтты хайады сӕйраг специалист, мидполитикӕйы службӕйы майор Бырнацты Хетӕг, нӕ республикӕйы сывӕллӕтты реабилитацион центр Тӕмисчъы директор Цӕгӕраты Зӕринӕ ӕмӕ центр Тӕмисчъы директоры хӕдивӕг медикон-социалон лӕггӕдты фӕдыл Саулохты Эммӕ. Уымӕй уӕлдай ма ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм бастдзинадмӕ скайпы фӕрцы нӕ республикӕйы клиникон рынчындонӕй. Бон хорз афтӕмӕй, нӕ зынаргъ уазджытӕ. Бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут уый тыххӕй. Хетӕг, ныхасы бар фыццаг дӕуӕн ӕмӕ дӕ бафӕрсинаг дӕн. Кӕмыты ӕмӕ кӕд райгом сты, стӕй райгом уыдзысты нӕ республикӕйы мӕнӕ уыцы фӕлладуадзӕн лагерьтӕ, базӕтӕ, сывӕллӕттӕн чи кусдзӕн, уыдон? Абон хорз уӕнт. Абоны бонмӕ та иунӕг лагерь дӕр гом нӕу, иуылдӕр сты ӕхгӕд пандемийӕйы фӕдыл. Гом не сты нырма. Ӕмӕ иуӕндӕсӕм июны уыдис хицауады межведомственный комисси. Ӕмӕ уыцы межведомственный комисси уынаффӕ рахастой, цӕмӕй оздоровительный компани чи уыдзӕнис, цы объекттӕ хъуамӕ уой, уыдон цӕмӕй мах сбӕрӕг кӕнӕм, цӕмӕй сӕ хицауад, уыцы объекты хицауад, цӕмӕй ныффыссой заявленитӕ мах номыл, ӕмӕ уыцы заявленитӕм гӕсгӕ мах хъуамӕ рацӕуӕм уыцы объекттӕм, ӕмӕ сӕ абӕрӕг кӕнӕм, цытӕ дзы ис, нарушенитӕ, кӕд дзы исты ис, уӕд. Ӕмӕ иумӕ гӕсгӕ мах хъуамӕ ныффыссӕм акттӕ, ӕмӕ уыцы акттӕм гӕсгӕ уже дарддӕр хабар уыдзӕнис. Ныридӕгӕн цалӕй балӕвӕрдтой, афтӕ нӕ зӕгъыс, хъуамӕ курдиӕттӕ ныффыссой уыцы объекттӕ. Цалӕй балӕвӕрдтой сӕ курдиӕттӕ, стӕй зӕгъӕм, фаронимӕ абаргӕйӕ фылдӕр сты ӕви къаддӕр, ацас кусынвӕнд чи кӕны, уыцы лагерьтӕ? Абоны бонмӕ та реестрмӕ гӕсгӕ, реестр формироватгонд ис, ӕмӕ уыцы реестрмӕ гӕсгӕ дзы бахаудис 61 объект, чи хъуамӕ уа уыцы компанийы мидӕг. Фӕлӕ уыцы реестр чи у, уый ма ногдӕр кӕны. Цыдӕр объекттӕ ма дзы нӕ бахаудысты, фӕлӕ ногдӕр ӕй кӕндзысты ӕмӕ хъуамӕ фылдӕр ссой. 61-ӕй хъуамӕ фылдӕр суой. Фӕлӕ абоны бонмӕ та сты 61 мӕ се рдӕгы бӕрц уже заявленитӕ ныффыстой, фӕлӕ се рдӕг та нӕма ныффыстой. Мӕ уыцы заявленитӕм гӕсгӕ мах уже хъуамӕ рацӕуӕм уыцы объекттӕ ӕмӕ сӕм ӕркӕсӕм, куыд у сӕ хабар. Хетӕг, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, дӕ фӕлтӕрддзинадыл ӕнцайгӕйӕ, уыцы куыст ацы аз нӕ райдыдтат, фыццаг хатт ӕй нӕ кӕнут ӕмӕ фылдӕр цавӕр къуыхцыдзинӕдтӕ вӕййы ахӕм лагерьты куысты, фылдӕр цӕмӕ уе ргом аздахут, цавӕр амынддзинӕдтӕ раттут сӕ разамонджытӕн, цӕмӕй ӕнтыстджынӕй кусой ӕмӕ дарддӕр сывӕллӕтты дӕр, стӕй ма дзы ӕндӕр исчи кӕд вӕййы, уӕд уыдон дӕр цӕмӕй зӕрдӕрайгӕйӕ айсой сӕхимӕ, уый тыххӕй. Уыцы объектты мидӕг фылдӕр дзы вӕййы ахӕм нарушенитӕ ӕмӕ сигнализаци чи у, пожарный сигнализаци, уыдон вӕййынц кӕнӕ хӕлд, кӕнӕ кӕмдӕр нӕй, кӕнӕ цыдӕр помещениты та дзы нӕй. Ӕддӕмӕ рахизӕн бынӕттӕ чи сты, ӕддӕмӕ рахизӕнтӕ, уыдон вӕййынц кӕнӕ хгӕд, кӕнӕ истӕмӕй ӕхгӕд. Вӕййы афтӕ ӕмӕ электропроводкӕ чи у, уый вӕййы нарушенитимӕ конд. Основной нарушенитӕ чи сты, мӕнӕ йодон вӕййынц. Вӕййы афтӕ дӕр ма Огнетушительтӕ чи сты, уыдон нӕ фаг кӕнынц, кӕнӕ сӕ срок сын фӕцис, уже нал бӕззынц. Вӕййы афтӕ ӕмӕ чи дзы хъуамӕ кусой, персонал, уыцы объектты мидӕг, уыцы персонал сӕ куыст нӕ зонынц, исты бӕллӕх куы рцӕуа, ӕмӕ сӕ куыст цӕй мидӕг ис, уый нӕ зонынц, цы хъуамӕ кӕной уыдӕттӕ. Стӕй хъуамӕ дзы гӕххӕттӕ уой, инструктаж, бирӕ гӕххӕттӕ дзы хъуамӕ уа, журналтӕ. Мӕ уыцы гӕххӕттӕ чи сты, бирӕ объекттӕм не сты, нӕ сӕ февдисынц, фӕдзурынц, мӕнӕ кӕмдӕр ис, уым ис, фӕлӕ мах куы рбацӕуӕм, еуд нӕ вӕййынц сӕ бынаты. Люда, ахӕм фарст хуымӕтӕджы нӕ радтон, мӕнмӕ гӕсгӕ нырма уыцы куыстуӕттӕн ис рӕстӕг, цӕмӕй сӕхи барӕвдзытӕ кӕной. Мӕнӕ цӕй кой кӕныс, Хетӕг, уыдон иуфарс айсой уыцы къуылымпыдзинӕдтӕ. Фӕлӕ, зӕгъӕм, ахӕм цаутӕ уыдис ӕмӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ уыцы иу куыстуӕттӕн дзурут, мӕнӕ уымӕй раст не стут, зӕгъгӕ, ӕмӕ та уӕддӕр иннӕ азмӕ нӕ иуварс кӕнынц. Стӕй уӕд уӕ бон цы у бакӕнын, цӕмӕй уыцы куыстуаты разамынд кӕны бӕрнон кусджытӕ, цӕмӕй уӕддӕр бамбарой ӕмӕ сывӕллӕтты дӕсдзинад ма къуылымпы кӕной? Вӕййы афтӕ дӕр ма объекттӕ чи сты, афӕдзӕй-афӕдзмӕ сӕ нарушенитӕ чи сты, уыдон ивгӕ нӕ кӕнынц. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ сын вӕййынц. Иу гыццыл афтӕ цыдӕр бацӕттӕ кӕнынц, иу гыццыл, фӕлӕ уый бӕрӕг дӕр нӕ вӕййы. Афтӕ бирӕ сын вӕййы нарушенитӕ. Махӕн нӕ куыст куыд вӕййы, мах рацӕуӕм, проверкӕ сӕ скӕнӕм. Мӕ проверкӕмӕ гӕсгӕ кӕд исты нарушенитӕ дзы вӕййы, уӕд административон протоколтӕ мах рафыссӕм, уый штрафной санкцитӕ сты махӕн. Алы адӕймагыл дӕр, алы категорийыл дӕр дзы ис протоколтӕ. Гражданскийтыл, должностнойтыл, юридическийтыл ис штрафтӕ. Мӕ уыцы штрафтӕ мах ныффыссӕм, Стӕй информаци чи у, хицауадмӕ, прокуратурӕмӕ арвитӕм, уыцы проверкӕмӕ гӕсгӕ. Хетӕг Салманы ныхасы дыккаг хаймӕ нӕ рахызтыстӕм, уӕдмӕ ма мӕ фӕрсы, фӕнда фӕрсын. Дзырдӕн зӕгъӕм, сбӕрӕг кодтат цавӕрдӕр лагертӕ, уыдонӕн алцыдӕр хорз рауади, иннӕтӕн та нӕма. Кӕд куыд уыдзӕни уыцы мадзал мӕнӕ лагертӕ байгом кӕныны нӕ республикӕйы ӕппӕт фӕтк? Иннӕтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм? Ӕви радыгай гом кӕндзысты, чи куыд цӕттӕ кӕна, афтӕ? Стӕй домӕнтӕм гӕсгӕ куыд вӕййы? Ӕртӕккӕ мӕ хъуамӕ заявленитӕ ныффыссой, куыд ӕй загътон раздӕр. Уыцы заявленитӕм гӕсгӕ мах хъуамӕ сӕм ӕрбацӕуӕм ӕмӕ сӕ сбӕрӕг кӕнӕм. Мӕ сын сроктӕ мах нӕ дӕттӕм, ӕрмӕст нарушенитӕ сын бацамонӕм, цытӕ дзы ис, уыдӕттӕ. Мӕ уыцы кӕд байгом уыдзысты, мах ӕй нӕма зонӕм, уый Роспотребнадзор хъуамӕ зӕгъа. Обстановкӕ хуыздӕр куы уа, уӕд байгом уыдзысты, фӕлӕ мах ӕй нӕма зонӕм. Ма сроктӕ ма сын ӕвӕццӕгӕн ис. Мӕ гӕсгӕ нырма сын сроктӕ ис. Люда, цалынмӕ Хетӕг дзырдта, уӕдмӕ мӕнӕ Зӕринӕмӕ мӕ цӕст аивӕй дардтон ӕмӕ йӕхимӕ цавӕрдӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ кодта ӕмӕ мӕ уый фӕдыл Зӕринӕ дӕу бафӕрсын фӕнды. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ Хетӕг цы аиппыты кой кӕны, цы къуылымпыдзинӕдтӕ ранымадта, уыдонӕй уӕ санаторийы ныртӕккӕ алцӕмӕй дӕр цух у ӕви ма ис уӕ зӕрдӕ цӕмӕ хсайы ахӕм хъуыддӕгтӕ? Цӕттӕ стут? Мах цӕттӕ стӕм. Ну, райдайӕн уымӕй цард куы ралӕууы, уӕд алкӕй дӕр фӕфӕнды йӕ сывӕллон арвитын йе нӕниздзинад кӕм Цӕмӕй фӕхуыздӕр кӕна. О, фӕхуыздӕр кӕна ахӕм ранмӕ. Уыдон сты сывӕллӕтты санаторитӕ. Фӕлӕ дзы ацы аз пандемийы фӕдыл хорзӕрдӕм нӕ сыхадыдта. Мӕ уыцы гӕсгӕ нӕ центр нӕ куыст йӕ куыст райдайдзӕни гыццыл фӕстӕдӕр. Нӕ персонал нырид Ныртӕккӕ? Ныртӕккӕ дӕр дӕ зӕгъӕн кӕм ис цӕттӕ у. Ӕлхӕнӕм чи ӕлхӕн ӕлхӕнынмӕ цы хъуыди бахъахъхъӕнын ныддӕриддӕр хъӕуы, уыдон уже уыцы иуӕгтӕ уже цӕттӕ сты. Лагерь уымӕ цы хауынц, ома медицинон кусӕнгӕрзтӕ ӕви фӕлхасадон продукттӕ балхӕнын цы хъуыди, уыдон цы хонут? Уыдон сты Роспотребнадзоры Домӕнтӕм цы хауынц уыцы хъуыддӕгтӕ? Уыцы хабӕрттӕ. Уӕддӕр бӕлвырдӕй, ома продукттӕ сты ӕви медицинон? Уыдон медицинон хабӕрттӕ сты. Ма гыццыл. Хи бахъахъхъӕнӕн дзаумӕттӕ. Дон мӕнӕ мӕ хӕдивӕг радзурдзӕн. Иугӕр, иугӕр кӕд абонтӕм искӕй нӕм дыууӕ уазӕджы ис Людӕ, уӕлдайдӕр сӕ иумӕ дохтыр дӕр у, уӕд дохтырӕн йӕхи афӕрсӕм, дӕрдтыл цӕмӕ зилӕм ӕмӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд дӕ хорзӕхӕй медицинон ӕгъдауӕй сывӕллӕттӕ куыд хъахъхъӕд цӕудзысты ӕмӕ цавӕр мадзӕлттӕ аразут, цӕмӕй сӕ бахизат мӕнӕ ныртӕккӕйы уӕлдайдӕр ныртӕккӕйы уавӕрты цы низ рапарахат ис, уымӕй? Раст куы загътат, уӕд мӕнӕ адӕмыл не сыстад коронавирус COVID-19, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ацы зын рӕстӕджы мах нӕ куыст кӕнӕм уӕлдай, уӕлдай бӕлвырд. Медицинон лӕггӕдтӕм мах хауы медицинон диагностикӕ, ЭКГ, УЗИ, лабораторон иртӕстӕгтӕ. Ацы абонмӕ Тӕмискъ ӕппӕт уавӕртӕй дӕр цӕттӕ у. Цал адӕймаджы адӕймагӕн дзы уыдзӕн сӕ бон сӕ фӕллад суадзын, стӕй се нӕниздзинад фӕхуыздӕр кӕнын, дзырдӕн зӕгъӕм, ацы сезон? Мӕнӕ Роспотреб нын куыд дзуры абон, уӕд ӕндӕр азты гӕсгӕ ма уыцы сывӕллӕттӕ фӕкъаддӕр уыдзысты. А уыйбӕрц нӕ уыдзӕн. Уый, ӕвӕццӕгӕн, пандемийӕйы тыххӕй, нӕ? Пандемийы тыххӕй уыйбӕрц сывӕллӕттӕ хъуамӕ ма уой, уымӕн ма Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, раздӕр-иу мӕнӕ Тӕмисчъы кой куы кодтой, ӕз ма йӕ хъуыды кӕнын, уӕртӕ Советон Цӕдисы ӕмӕ Уӕрӕсейы райгуырды арӕнты рӕстӕджыты. Уым-иу уырдӕм цыдысты фӕлтӕргай. Иутӕ ӕрбацыдысты, сӕ се нӕниздзинад фӕфидардӕр кодтой, сӕхи аирхӕфстой, о, ӕмӕ ацыдысты сӕ фӕстӕ ӕндӕртӕ. Ныр дӕр афтӕ у уыцы куысты вӕрд? Ныр дӕр мӕнӕ уыцы бонтӕм гӕсгӕ уыйбӕрц нӕ уыдзысты, дыууӕ къуыри уыдзысты. Зӕгъын хъӕуы ма кусджытӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕ куы рбацӕуой, уӕд ӕрбацӕудзысты дыууӕ къуыримӕ. Ацӕуын сын гӕнӕн нӕ уыдзӕн нӕ кусджытӕн, нӕ кусджытӕн. Ома сӕ хӕдзӕрттӕм нӕ сӕ хӕдзӕрттӕм нӕ цӕудзысты. Хъуамӕ ой территори, лагерь мидӕг. Роспотребнадзор афтӕ зӕгъы. Ӕмӕ науи та агъуыстыты сывӕллӕттӕ куыд уыдзысты? Дзырдӕн зӕгъӕм, бӕлвырд сынтӕджытӕ дзы уыдзӕн, бӕлвырд куыд нын загътой, дыууӕ метры афтӕ. Метр мӕрдӕг. Метр ӕмӕ рдӕг. Метр ӕмӕ рдӕг уӕддӕр. Ныр мӕнӕ уыцы рӕстӕджытӕ куы фӕуой, уӕддӕр метр ӕмӕ рдӕг се хсӕн, нӕ? Нырма мӕнӕ афтӕ. Социалон дистанци. Хонынц, метр ӕмӕ рдӕг хъуамӕ уа сынтӕджыты. Хӕргӕ кӕм кӕндзысты, а уым дӕр афтӕ хъуамӕ Иудзырдӕй кӕрӕдзи тӕбӕгъ. Се хсӕн хъуамӕ уа. Иудзырдӕй кӕрӕдзи тӕбӕгътӕм не вналдзысты ӕмӕ не ххӕсдзысты. Ма уӕд иннӕ хъуыддаг та сывӕллӕттӕ дӕр кӕм хъазгӕ фӕкӕнынц иумӕ, згъоргӕ, тезгъо, ма уыцы Ӕмӕ зӕгъын хъӕуы маскӕтӕ сын маскӕтӕ нӕ дардзысты, афтӕ загътой Роспотребнадзормӕ гӕсгӕ. Маскӕтӕ нӕ дардзысты, ома санаторийӕн йӕхи Маскӕтӕ дардзысты кусджытӕ. Кусджытӕ. Ӕмӕ уӕд сывӕллӕттӕ кӕрӕдзимӕ куы хъазой, сӕхи куы ирхӕфсой, уӕд та уым дӕр дыууӕ метры хъуамӕ уа се Уый тыххӕй мах ацы аз уыдзӕни нӕ специализированный программа. Уый уыдзӕни ацы аз нӕм Уӕлахизы 75 азы кадӕн хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуа историкон лагеры проект Хъайтарты бӕстӕ хуыйны. Ма сывӕллӕттимӕ кусдзысты фенджын ӕмӕ фӕлтӕрджын инструктортӕ. Ма уыцы программӕйы фӕдыл цӕй тыххӕй дзурӕм, социалон дистанци кӕй хонынц нӕ тӕккӕ, хъуамӕ ӕххӕст кӕной ӕххӕст кӕнӕм. О. Сыхас кӕндзыстӕм. Стӕй иу отряды уыйбӕрц сывӕллӕттӕ нӕ уыдзысты, нӕ? Фӕкъаддӕр уыдзысты сывӕллӕттӕ иу отряды дӕр. Бамбӕрстон. Люда, ӕз ма ӕрмӕстдӕр, куыд загътам, ӕрдӕбон нӕ программӕйы райдиан, афтӕмӕй нӕм хъуамӕ скайпы руаджы рацӕуа рынчындонӕй, рынчындоны кусӕг дохтырмӕ. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд нӕ режиссертӕм сидын, цӕмӕй, цӕмӕй нын скайп бацӕттӕ кӕной ӕмӕ йӕм ӕртӕккӕ раздӕхдзыстӕм. Фӕлӕ ма мӕ цы фӕнды бафӕрсын, Зӕринӕ, дӕумӕ у мӕ фарст. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, сывӕллӕттӕ сымахмӕ куы рбацӕуынц, уӕд алы хатт сӕ мадӕлтӕ, сӕ фыдӕлтӕ сӕ цуры нӕ вӕййынц. Ӕмӕ уӕддӕр та сӕ ныййарджыты зӕрдӕ сӕм фехсайы, зӕгъгӕ, куыд уыдзӕн, цы уыдзӕн, ӕдасдзинады домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнут, цӕмӕй йӕ йӕхи ма ныццӕва, йе дзы мацы фыдбылыз ӕрцӕуа, уыдӕттӕм цӕст куыд дарут? Мах бацӕттӕ кӕнӕм сменӕйы размӕ персонал, уый уыдон вӕййы обучение нал кӕй хонынц. Ахуыр сӕ фӕкӕнынц. Инструктаж дӕр ацӕуынц. Мӕ уыцы цӕмӕй сывӕллон цӕмӕй сывӕллӕттӕ Иу дзырдӕй уӕ зӕрдӕ сӕм не хсайы. Емӕ гайддӕр ма. Мӕн та ма хӕрз цыбырӕй афӕрсын фӕнды, уӕд Хетӕджы иугӕр Тӕмискъ зӕгъы цӕттӕ стӕм, уӕд сымахмӕ ницы аиппытӕ ис Тӕмискъмӕ? Сбӕрӕг кодтат? Нӕма сӕ федтам, нӕма сӕм бауадыстӕм. Фӕлӕ сӕм куы бауайӕм, уӕд бӕрӕг уыдзӕнис. Нырма бӕрӕг нӕма у. Зӕгъын, со цӕттӕ стӕм, фӕлӕ махӕй нӕма зӕгъӕм, цӕттӕ сты уый. Нӕ къах дзы нӕма уыдис. Куы йӕм бацӕуӕм, уӕд уже бӕрӕг уыдзӕнис. Ма сын ӕрмӕстдӕр уый фӕстӕ уыдзӕни бар лагерь байгом кӕнынӕн. Межведомственный къамис кӕй хонынц, уыдон нын уже бар радта, цӕй тыххӕй байгом кӕнӕм нӕ Бар уын радтой? Межведомственный комисси кӕй хонынц, о. Нырма сымахӕн заявление балӕвӕрдтам. Ӕппӕт уавӕртӕй цӕттӕ Заринӕ мӕ уӕхимӕ фӕнысан кӕнут, уымӕн мӕ нырма нырма, зӕгъгӕ, хуымӕтӕджы нӕ дзуры бӕрнон кусӕг ӕмӕ куыд уынӕм, афтӕмӕй нӕ Скайп дӕр цӕттӕ у ӕмӕ нӕм немӕ комкоммӕ эфирмӕ цӕуы, кӕд нӕ рӕдийын, уӕд республикӕйы клиникон рынчындоны дохтыр Тауитты Алана. Алана. Алана у рентгенохирург, кӕд ӕй раст загътам, нӕ, Алана? Дӕ бон хорз. Дӕ бон хорз. Цы уавӕры сты ныртӕккӕ рынчынтӕ ды дӕ рынчынтимӕ сырх зонӕй нӕ уыдзынӕ? Ӕвӕццӕгӕн, сырх зонӕй. Дӕ хорзӕхӕй, ныртӕккӕ дзы уавӕр куыд у рынчынты уавӕры тыххӕй дӕр, сӕ нымӕц фӕкъаддӕр и, фӕфылдӕр и, уыдӕтты тыххӕй нын тынг цымыдисаг у байхъусын. Абон нӕ рынчындоны уавӕр фӕхуыздӕр ис. Рынчынтӕ бирӕ фӕкъаддӕр сты. Ӕдыппӕтӕй нӕм ис 400 рынчыны, уыдонӕй рынчынтӕ ис иууылдӕр. Алана, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, кӕд, кӕд бамбӕрстат, куыд дохтыртӕ, афтӕ ӕмӕ рынчынтӕ къаддӕрӕй-къаддӕр кӕнын райдыдтой, уый кӕд ӕрцыди уыцы хъуыды? Ушезил цӕуы дыууӕ къуырийы, къаддӕрӕй-къаддӕр кӕнынц. Бонмӕ ӕрбахауы 13-15. Мэр афтӕ зӕгъӕни, ӕмӕ рынчынты бӕрц дыууӕ хатты, кӕнӕ та ӕмбис къаддӕр фӕци, зӕгъгӕ. Бис зӕгъӕн ис, фӕкъаддӕр сты дыууӕ хатты. Алана, дӕ хорзӕхӕй, зӕгъ-ма, ныртӕккӕ уӕм цы рынчынтӕ ис, уыдон цы уавӕры сты? Тынгдӕр цӕмӕй тыхсынц ӕмӕ се нӕниздзинад куыд у? Алана нӕ хъусы? Бастдзинад гыццыл фӕкъуылымпыйы. Алана, иу хатт ма мӕ фарст сфӕлхат кӕндзынӕн. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ныртӕккӕ уӕм цы рынчынтӕ ис, уыдон цы уавӕры сты, се нӕниздзинад куыд у, уӕззӕуттӕ дзы ис ӕви цавӕртӕ, ӕви куыд сты? Ис нӕм уӕззӕуттӕ дӕр, реанимацийы нӕм кусы дыууиссӕдз рынчыны. Алцӕмӕй дӕр ӕххӕст стӕм. Фылдӕр фӕтыхсынц зыхълӕгтӕй, хуыфынӕй, тӕвдӕй. Дзӕбӕх сӕ кӕнӕм. Алана, мӕнӕ мах цы бӕрӕггӕнӕнтӕ дзурӕм ӕрвылбон нӕ телеэфиры, уыдонмӕ гӕсгӕ афтӕ уайы ӕмӕ бахатыр кӕ, йӕ цардӕй чи ахицӕн вӕййы, уыдон къуыригӕйттӕ, дӕсгай бонтӕ сӕ хӕдзары вӕййынц, сӕ дохтыртӕм уыйас се ргом нӕ аздахынц ӕмӕ сӕ низ сыл афтӕ стыхджын вӕййы, ӕмӕ уый фӕстӕ дохтыртӕм куы бахауынц, уӕддӕр, куыд фӕзӕгъынц, сӕ хатдзӕг уыцы иумӕ рцӕуы. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ис уӕм ныртӕккӕ ахӕм рынчынтӕ ӕмӕ цалдӕр боны цӕгӕйдӕр йӕ хӕдзары чи фӕбадти ӕмӕ ныртӕккӕ йӕ цардыл тох кӕнын кӕмӕн хъӕуы, ахӕмтӕ? Ис нӕм ахӕм рынчынтӕ, ӕппындӕр нӕ зонын, афтӕ хъуамӕ куыд уа. Хӕдзары вӕййынц гасдӕр, мӕйдӕр, тӕвд фӕкӕнынц дыууӕ къуырийы, ӕртӕ къуырийы, дохтыртӕм фӕдзурын. Алы хатт ӕххуыс нӕдӕр нал вӕййы. Алана, дӕ дӕсныйадмӕ гӕсгӕ нӕ рентген, рентген ӕмӕ хирург дӕ ахӕм дӕсныйадыл хӕстӕ. Ӕмӕ. Нӕ бастдзинад та фӕцыдӕр. Хъусыс нӕ, нӕ? Алана, хъусыс нӕ? Ныртӕккӕйы низ баст у рӕуджыты низимӕ. Ӕмӕ компьютерон томографи куы скӕнынц, уӕд фӕзӕгъынц, уал уал проценты адӕймагӕн сты хъыгдард йӕ рӕуджытӕ. Цал проценты хъуамӕ бахӕра низ рӕуджытӕ, цӕмӕй йын сымах зӕгъат, ӕнӕмӕнгӕй дын хъӕуы рынчындоны ӕрлӕууын? Ома, кӕмӕндӕр 15 проценты вӕййынц, кӕмӕндӕр 35. Сымах кӕд бауромут адӕймаджы? Алы хатт процентӕй нӕ вӕййы. Разы йӕ рынчын куы рбацӕуы мӕ куы фӕзӕгъы, уже тӕвд кӕнын дыууӕ къуыри, мӕ бон дзӕбӕх улӕфын нӕу. Уӕд сын сбарӕм афтӕ хуыйны сатураци ӕмӕ дӕлиау куы вӕййы, цӕмӕй рынчынӕн куыдӕй бабар кӕнон. Зын улӕфӕн куы уа, уӕд уже больницӕйы ӕрӕвӕра. Ома уыцы проценттӕм уыйбӕрц нӕ фӕкӕсут, нӕ? Адӕймагӕн йӕ уавӕрмӕ фӕкӕсут тынгдӕр. Домӕ дӕр фӕкӕсын. Алана, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц... Хъусыс нӕ? Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Алана, ды дохтыр дӕ, фӕлӕ дын, ӕвӕццӕгӕн, хуымӕтӕг царды ис бирӕ хӕлӕрттӕ, бирӕ зонгӕтӕ, хиуӕттӕ, хӕстӕджытӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Дӕ хорзӕхӕй, уыдоны хсӕн уыдис ахӕмтӕ, ӕмӕ дӕ ныхас кӕй нӕ уырныдта, ома низ нӕй, ма нӕ тӕрсын кӕнут, зӕгъгӕ, махӕй нӕхӕдӕг хуыздӕр зонӕм, ныууадзут нӕ. Ахӕм дзурджытӕ дзы уыдис? Ахӕм дзурджытӕ дзы уыдис, ӕмӕ ма уымӕй дӕр ныр дӕр ма дзы ис ахӕм дзурджытӕ. Ныр дӕр ма. Ӕмӕ ма иу фарст, Алана, дӕ хӕстӕджытӕ, дӕ хиуӕттӕ ӕмӕ дӕ къабӕзтӕ иууылдӕр дзӕбӕх стут? Уже дзӕбӕх стӕм, уыдысты рынчын, сдзӕбӕх сты Хуыцауӕн табу. Алана, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, цымыдисаг у цымӕ нӕ климат, махӕй хонӕм махмӕ уымӕл у, нӕ? Уӕлдӕф уымӕл у. Уый куыддӕр кӕнӕ тынгдӕр ахады, цӕмӕй-иу цы низ уӕззаудӕрӕй цӕуа? Иудзырдӕй, нӕ ӕрдзы ӕууӕлтӕ ахадынц низы тыхджындзинадыл? Ӕви уыимӕ баст у? Ӕз афтӕ зӕгъын, что нӕ, ӕппындӕр ницы. Мӕ Людӕй фарст ма кӕд гӕнӕн ис, уӕд иу чысыл фӕбӕлвырддӕр кӕндзынӕн. Уымӕн ме Алана, ды дӕр ӕвӕццӕгӕн уыдтаис, куы райдыдта низ мӕнӕ Цӕгат Кавказыл парахат кӕнын, уӕд афтӕ уыдис, ӕмӕ кӕддӕр-кӕддӕр Цӕгат Ирыстон уыдис кӕмдӕр фӕстаг бынӕтты иннӕ республикӕтимӕ абаргӕйӕ. Уый фӕстӕ мах цӕхгӕр ӕппӕты разӕй фестӕм, зӕгъгӕ, куыд фӕзӕгъынц, афтӕ. Уый дӕумӕ гӕсгӕ цӕимӕ баст у? Афтӕ кӕй фӕбирӕ и нӕ рынчынты нымӕц, уый? Мӕнмӕ гӕсгӕ адӕм куы сӕ бауырныдтаид ӕмӕ маскӕ куы кодтаиккой, дистанци куы соблюдать кодтаиккой, хӕдзары дӕр куы бадтаиккой, уӕд Бамбӕрстам, стӕй ма ӕвӕццӕгӕн нӕ ныхасы кӕрон иу фарст ма дӕм и? Нал мӕм и. Уӕд ма нӕ ныхасы кӕрон мах дӕуӕн ӕмӕ дӕ номӕй ӕппӕт медицинон кусджытӕн, дохтыртӕн арфӕ кӕнӕм. Дыууын фыццӕгӕм июны уыдзӕни медицинон кусӕджы бон. Ӕнӕниз ут ӕппӕты фыццаг. Куыст уын гыццыл куыд уа, уӕ куыстӕй та уӕ зӕрдӕ куыд райа, иу фӕнды сымахӕн зӕгъын. Кӕддӕр дохтырӕн иу арфӕ фехъуыстон, цӕмӕй дам мыгуыстой, фӕлӕ дам ын куысты мызд фидой, зӕгъгӕ, ӕмӕ Улёсы хорзӕх сымахыл дӕр ӕрцӕуӕд, зӕгъгӕ. Алана, зӕгъ-ма, куыд сбӕрӕг кӕндзыстут ацы зын уавӕрты бӕрӕгбон, уӕ профессионалон бон? Мӕнмӕ гӕсгӕ куысты рынчынты дзӕбӕхгӕнгӕйӕ. Уый дын бӕрӕгбон нӕ, Люда? Дохтырӕн ӕвӕццӕгӕн сӕ амонд, сӕ хъысмӕт афтӕ у. Сӕ разӕй згъоры, зӕгъгӕ, куыд фӕзӕгъынц. Бузныг. Стыр Уӕхи нын бузныг, Алана. хъахъхъӕнут ӕмӕ дзӕбӕх ут. Дзӕбӕх ут. Бузныг. Уӕвгӕ, медицинон кусджытӕ ис реабилитацион центр Тӕмискъы дӕр. Мӕнӕ Эммӕ вдисӕн, Эммӕ сымах та куыд сбӕрӕг кӕндзыстут уыцы бон? Стӕй Тӕмискъы нӕ уый дохтыртӕ дзы фаг уыдзӕни, уӕдӕ куыннӕ? О, алыхуызон дохтыртӕ нӕм ис. Уырыссагӕй зӕгъдзынӕн, ӕвӕццӕгӕн, невропатолог, дерматолог, педиатр, ортопед, уырыссагау хатыр бакӕнут, радзырдтон сӕ нӕ. Бирӕ дохтыртӕ нӕм ис. Зӕгъын хъӕуы ма, нӕ сывӕллӕттӕ нӕм куы рбацӕуынц, уӕд канд дохтыртӕ нӕ кусынц, фӕлӕ ма дзы кусынц сывӕллӕттимӕ психологтӕ ӕмӕ педагогтӕ. Уымӕн ма мах абон иумӕ нӕ сывӕллӕттӕм нӕ хъус куы нӕ ӕрдарӕм, сӕ хъомыладыл куы нӕ бакусӕм, нӕ, уӕд, уӕд, уӕд. фидӕны фӕсмонгӕнӕг фӕуыдзыстӕм, нӕ? Мӕ гӕсгӕ. Герман уыд ахӕм хӕрзцыбыр фарст нӕ рӕстӕг кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Раздӕр азтимӕ абаргӕйӕ, дзырдӕн зӕгъӕм, фондздӕс азы разимӕ абаргӕйӕ, ныртӕккӕ сывӕллӕттӕ лӕмӕгъдӕр фесты се нӕниздзинады уавӕрмӕ Мӕ гӕсгӕ, о, уымӕн ма ӕртӕккӕ у, уырыссагау куыд зӕгъынц, век нанотехнологий ӕмӕ компьютеризацийы, нӕ? Абон ахӕм Ызмӕлынмӕ сӕ нал ӕзмӕлынмӕ не вдӕлы. Бонизӕрмӕ телефонты куы къӕпп-къӕпп кӕнай, уӕд. Ома хуыздӕр хос ӕрдз, ызмӕлд. И уый дӕр. О, уый дӕр дзы ис. О. Так что лӕмӕгъдӕр сты, зӕгъын хъӕуы. Цы кӕнӕм, Люда? Нӕ уарзджыты фӕцӕгӕн ныртӕккӕ афӕндараст кӕндзыстӕм, уым ма нӕм разӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы ӕндӕр темӕтӕ дӕр. Стыр бузныг сымахӕн. Хетӕг нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, цыдӕриддӕр курдиӕттӕ бадӕттой, уыдонӕн сымах о ӕмӕ разыйы дзуапп ратдзыстут, ӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕн фадат уыдзӕни сӕ фӕллад суадзынӕн ацы сӕрды. Бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, уый Стыр тыххӕй. бузныг. Ныр та реклама. Дыууӕ-ӕртӕ минутмӕ фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ «Дуг цаутӕ адӕм» ӕмӕ рахызтыстӕм нӕ ныхасы дыккаг хаймӕ. Райсом Хуссар Ирыстон уыдзӕн 1909 азы геноциды амӕттӕгты номарӕн бон. Республикӕйы разамынд уыцы бон хуымӕтӕджы нӕ равзӕрста, ӕнусы размӕ дзы Гуырдзыстоны лӕгмартӕ фехстой 13 коммунары. Ацы бонмӕ Хуссар Ирыстоны хъуамӕ арӕзт ӕрцыдаид бирӕ мысӕн мадзӕлттӕ. Уыдонӕн сӕ кӕцыдӕр хай нӕ уыдзысты коронавирусы тыххӕй, фӕлӕ дзы бирӕты ӕвдисӕнтӕ адӕм уӕддӕр суыдзысты. Зӕгъӕм, абон Хуссар Ирыстоны альпинисттӕ схиздзысты ӕнӕном обауы цъупмӕ ӕмӕ дзы ныффидар кӕндзысты номарӕн къӕй. Уымӕн рохгӕнӕн нӕй, зӕгъгӕ, ахӕм фыстимӕ. Райсом аст сахатыл ӕруадздзысты паддзахадон тырысатӕ, 12 сахатыл та республикӕйы цӕрджытӕм фӕсиддзысты минут ӕдзӕмӕй алӕууынмӕ. Геноциды тыххӕй ныхас кӕндзыстӕм нӕ программӕйы ацы хайы. Ӕмӕ уый тыххӕй не студимӕ ӕрбахуыдтам профессор, историиртасӕг, Хуссар Ирыстоны фыццаг президент Цыбырты Людвиджы. Дӕ бон хорз, Людвиг. Гас нӕм цу, Людвиг. Людвиг, мӕ фыццаг фарст ахӕм уыдзӕн. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ адӕмимӕ ныхасгӕнгӕ фылдӕр хъуыды кӕнынц хӕрзрӕджы цы цаутӕн уыдыстӕм ӕвдисӕн, уыдон. Мӕнӕ 2008 азы цаутӕ уӕлдай тынгдӕр хъуыды кӕнынц, ӕцӕг хӕст куы райдыдта Гуырдзыстонимӕ, уӕд уымӕй раздӕр ӕстайӕм нӕуӕдзӕм азты цаутӕ. Фӕлӕ мӕнӕ 1909 азы кой куы скӕнӕм, Уӕд уый цӕмӕдӕр гӕсгӕ рохуаты аззади. Ӕмӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд дӕ хорзӕхӕй, цы уыди ӕмӕ цы рцыди уыцы аз? Райсом нӕ къӕлиндары фӕзындзӕнис нӕуӕг бӕрӕгбон. Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолийы указмӕ гӕсгӕ дыууӕнӕм июнь ардыгӕй фӕстӕмӕ уыдзӕнис улӕфӕн бон. Бесчестӕм алхатт дӕр 100 азы размӕ се стыр цаутӕ ӕрцыдис. Сӕ фыццаг геноцид ӕрцыди уыцы боны цытӕн. Уымӕ гӕсгӕ Бибылты Анатоли саразын кодта специалон къомис, къамис. Мӕнӕ цалдӕр мӕй дӕргъы адон уыдон кусынц, нӕ афӕдзы бӕрц кусынц иуылдӕр мӕ цӕттӕ кодтой райсомы бон сӕ мӕ хӕсса уый тыххӕй. Йемӕ ахӕм бацӕттӕ кӕныны тыххӕй рацӕудзӕн нӕуӕг стыр чиныг. Йӕ автор у Пухаты Къоста. Ныффыста Леонидты тыххӕй чиныг. Ацы дыууӕ бонты рацӕудзӕн. Мӕнӕ куыд загътай, уымӕ гӕсгӕ райсом 12 сахатыл чифӕнды кӕмдӕртӕ фӕнды йӕ малы йӕ фӕкӕнӕн дӕр минуты хъуамӕ тӕвӕрц кӕна ацы тыххӕй иуылдӕр. Ноджы ма дзы ис бирӕ ӕндӕр мадзӕлттӕ иуылдӕр. Ацы мадзӕлттӕ чи сты, иуылдӕр канд Хуссары нӕ, фӕлӕ Цӕгаты дӕр аразынц, уымӕн ӕмӕ геноцид адӕм иу хайӕн нӕ вӕййы, геноцид вӕййы ӕнӕхъӕн адӕмӕн. Ӕмӕ ӕнхъӕлц алкӕуыл дӕр, иуылдӕр. Ӕмӕ хӕумӕ гӕсгӕ ахӕм бон ӕркодта райсом. Ерын мӕ ды фӕрсы, зӕгъгӕ, куыд райдыдта, цӕмӕ райдыдта ацы хъуыддаг, уый. Ма кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы рӕстӕджы хъуыддӕгтӕ мах нӕма зонӕм нӕ фыдӕлтӕй ӕмӕ чингуыты фӕрцы. Мӕ, мӕ фӕнды афтӕ рауайын, Хуссар Ирыстоны мифорасы ссӕдзӕм аз хъуыддӕгтӕ цыди. Уыдон афтӕ куы бакӕсай геноцид су энциклопедияйы, уӕд ын комкоммӕ малгъуызон нӕдӕр иуылдӕр йӕ фыстӕсты иуылдӕр. Цыдӕриддӕр геноциды хъуыддӕгтӕ уыди, иуылдӕр дын бакодтой уыцы рӕстӕджы гуырдзы меньшевикты хицауад чи уыди, уый. Афтӕ рауади мӕ 1900 1900 Хуссар Ирыстон адӕм тынг ӕфхӕрд ӕййӕфтой гуырдзиаг помещиктӕй, гуырдзиаг кънйӕзтӕй, тедтӕ иуылдӕр. Бирӕ растадтӕн ӕмӕ ссыди дӕлейӕ дӕр. Ӕмӕ 1917 азы ӕхсӕз советон хицауады хъуыддӕгтыл куы райдыдтой дзурын коммунисттӕ, большевиктӕ, йӕ иуӕй-иутӕ дардта иууылдӕр хӕс хъуыддаг Хуссар Ирыстоны зӕхкусӕг адӕм райстой иууылдӕр сӕ зӕрдӕмӕ ӕмӕ иууылдӕр разылдысты советон хицауады фарс, цӕмӕй ӕрцыдаид ӕмӕ фервӕзтаиккой сӕ фыдӕбон цардӕй. Ӕмӕ ӕфтӕсӕм азӕй 1900 фыццӕгӕм азмӕ Хуссар Ирыстоны цыдысты стыр стыр цаутӕ, стыр цаутӕ, растадтӕ ӕмӕ дзы цынӕтӕ уыд иуылдӕр. Ӕстдӕсӕм азы фыццаг раст уыдис Цхинвалы растадӕй хонынц иуылдӕр, ӕмӕ уый бирӕ змӕсттӕ уыди, фӕлӕ йӕ басастой. Стӕй ӕстдӕсӕм азы ноджы хъуыддаг февзӕрдӕр уымӕн ӕмӕ Гуырдзыстоны меньшевиктӕ фӕуӕлахиз сты ӕмӕ сырӕзты меньшевикты паддзахад. Мӕ меньшевиктӕн та сӕ удхӕссӕг уыдысты большевиктӕ. Нӕ сӕ кодтой ввахсдӕр. Ӕмӕ алцыппӕт дӕр арӕзтой, уыдон ныхмӕ сӕ бон уыдис, уый. Афтӕмӕй уыди фыццаг стыр растад ӕстдӕсӕм азы, стӕй та ӕнудӕсӕм аз дӕр уыди стыр растад мӕнӕ Леуахийы комы, стыр Леуахийы комы, уым Елбачиты хидӕй хурын уым ӕрцыдысты стыр хъуыддӕгтӕ иуылдӕр. Мах афтӕмӕй ӕввахсдӕр кодтам ифӕрӕз ссӕдзӕм азы онг. Уӕдмӕ ам Уӕрӕсейы дӕр, Цӕгат Кавказы дӕр бирӕ ивӕндзинӕдтӕ ӕрцыдис. Советон хицауад уже сфидар и, ӕртӕ уже Мӕскуыйы советон хицауад и, фӕлӕ Кавказы дӕр ӕдмӕ цъус хъуыддӕгтӕ ӕрдзӕбӕх сты. Деникины ӕфсӕдтӕ ныппырх кодтой иуылдӕр, мӕ гыццыл фӕсабырдӕр и. Мӕ зыдис афтӕ Кавказы крайон комитет. Афтӕ хуыдтой иуылдӕр большевиктӕн. Мӕхи къухдариуӕг кодта иуылдӕр ам Кавказы хабӕрттӕ цыдысты уыдонмӕ. Мӕ куы базыдтой, афтӕ Хуссар Ирыстоны хъуыддӕгтӕ сӕвӕрдысты, уӕд загътой, зӕгъгӕ, дам, кӕдмӕ, дам, хъуамӕ быхсӕм уыцы адӕмы хъыгдард ссӕрибар, дам, сӕ кӕнын хъӕуы, зӕгъгӕ. Мӕ фӕдзырдтой, уӕд Хуссар Ирыстоны ӕвзӕгъд большевиктӕ чи уыдонимӕ иумӕ, афтӕ ныхас загътой, цӕмӕй майы мӕйы 1900 азы, цӕмӕй уже рахизой сӕгы фӕрсы, сӕ фылдӕр уже амыдысты Зӕвӕзӕхъы Цӕгаты. Мӕ рахизоймӕ райдайы кусын советон хицауад ӕрфидар кӕныны тыххӕй. Йемӕ ӕхсӕзӕм май Рукъы ӕртӕмбӕлысты Рукъы, Рукъы йӕхӕдӕг иууылдӕр зонут, ӕртӕмбӕлысты Кавказы крайон комитеты уӕнгтӕй дӕр бирӕтӕ, Джаттаты Александр, Кадиаты Николая хуыдтой дӕр стыр большевик уыди. Мӕ рахастой уынаффӕ, зӕгъгӕ, Рукъы комы расидтысты советон хицауад фыццаг. Стӕй афтӕмӕй чысылгай-чысылгай дӕлӕмӕ мӕ афтӕ архайдтой дарддӕр рацӕуыны тыххӕй иуылдӕр. Ӕмӕ фӕстагмӕ афтӕ ссыдис мӕ ӕхсӕзӕм июны, афтӕ уӕдмӕ сӕхи ма цӕттӕтӕ кодтой, ӕмӕ ӕхсӕзӕм июны ам бадзырдтой Цӕгат Кавказы ӕмӕ ӕртӕ стыр бригадӕйӕ, ӕртӕ бригадӕйы. Сӕ сӕргъ лӕууыди чидор Сиулы Гаглойты Тъотъойӕ хуыдтой, иннӕ та Дзуццаты Дзуццы Арсен, иннӕ та фӕдӕй Джиотӕ уыдис Аркади. Мӕ хӕлдон ӕртӕ ӕрдги фонд ӕртӕ бригадӕ ӕрцыдысты ӕмӕ афтӕмӕй бацахстой мӕ ӕвдӕм июны 1900 ссӕдзӕм азы систой Цхинвалы. Цхинвалмӕ фӕсырдтой уырдыгӕй гуырдзиаг меньшевикты минӕвӕрттӕ чи уыдысты, уыдон иуылдӕрмӕ Цхинвалы сси сӕрибарӕй. Йе куы йӕ расидтысты, изӕры изӕры йӕ райстой ӕмӕ райсом стыр митинг сарӕзтой. ДТР дом, дом Советов кӕй хоны, сӕ фарсмӕ уыди стыр хӕдзармӕ, уым стыр митинг сарӕзтой, мӕ уым расидтысты советон хицауад. Ezt 8 июны. Én hausse ныхӕстӕ мӕнӕ уырыссагау фыстысты ӕмӕ сӕ бакӕсон. Hausse еде приказ куыд уыдис, афтӕ фыстой. Афтӕ. Восставшими крестьянами Юга Осетии изгнаны меньшевистские войска Грузии и объявляется советская власть от Они до Душети. Это крайние границы, где жили Ирон Адамхарстыян. Вся власть на указанной территории подчиняется Ревкому Южной Осетии, да, местонахождение которого в городе Цхинвал. Сообщить Наркоминделу Российской Федерации волю Южной Осетии о присоединении к Советской России. Вот с таким ахӕм настрой сӕмӕди хафтӕмӕ куыстой, ас хъуыддагыл иуылдӕр, фӕсиныл кодтой. Мӕ дӕр махмӕ дӕр хайонг дӕр советон хицауадионг дӕр ӕстӕм июны бон алхатт дӕр уыди стыр бӕрӕгбон. Ме Цхинвалмӕ куы фӕцӕйцӕуӕд, стырдӕр уынг чи у, ӕппӕты бацӕуӕн уынг иуылдӕр йе ндӕр хуыйны ӕстӕм июны ном. Афтӕ сфидар кодтой йедыл нӕ царды мидӕг. Ӕмӕ. Бахатыр кӕн, Людвиг, иу фарст мӕм ис, стӕй ма мын режиссертӕн ма уый дӕр зӕгъон, хъуамӕ ӕртӕккӕ скайпы руаджы ма нӕм иу бастдзинад уа, ӕмӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд уый дӕр бацӕттӕ кӕнӕнт, фӕлӕ Людвиг, иу цыбыр фарст мӕм ис. Мӕн ӕрдӕбон ской кодтай энциклопедийы кой, геноцид, зӕгъгӕ, дзы куыд ӕмбӕлы, афтӕ фыст у, ӕмӕ уый ахӕссӕн ис Хуссар Ирыстонмӕ дӕр, зӕгъгӕ. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, уӕд ӕппӕт дунейы цӕуыннӕ бауырныдта ныронг ӕмӕ уӕды рӕстӕджы цаутӕ ӕцӕгӕйдӕр геноцид уыдысты? Стӕй хъуамӕ дӕ фарсты ма уый дӕр иу хай. Людвиг, стӕй ма ноджыдӕр ахӕм фарсты иурӕй фӕстӕ, цӕмӕй геноцид нымад ӕрцӕуа, уый тыххӕй хъуамӕ цал адӕймаджы амӕла адӕмыхаттӕй, цӕмӕй йӕ банымайой, о, мӕнӕ цӕгӕйдӕр геноцид ӕрцыди, зӕгъгӕ. Уыцы лыстӕгӕттӕ нӕ зонын, цал хъуамӕ мӕлы кӕнӕ ӕндӕр ӕвӕццӕгӕн адӕмы процентмӕ гӕсгӕ уарзтой дӕр ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ Ерны махмӕ геноцид кӕй уыди, уыдонӕй иу цалдӕр цӕвиттоны хӕсдзынӕн. Мӕхӕдӕг дӕр фенджыстут, цы диссаджы ӕмӕ цы фӕдвӕлӕстӕ бахаудтой адӕм уыцы рӕстӕджы уыдон. Фӕлӕ ӕвӕл йӕ рӕстӕджы дӕр фыстой геноцид. Мӕнӕ йӕ Путин дӕр айразмӕ кой куы кодта, Хуссар Ирыстоны, дам, геноцид ӕмӕ ды дӕр Абхазӕй дӕр уыдон. Мӕ уый тыххӕй зӕгъын ӕз дӕр, Людвиг, уӕд фӕсарӕнты цӕуын нӕ уырны, ӕцӕгӕйдӕр уыцы хабӕрттӕ ӕрцыдысты. Ӕмӕ сӕхи ницы уынӕг цӕмӕ кӕнынц. Уӕрдесӕ, нӕ сӕвӕрдӕ мах растыстӕм мӕнӕ гуырдзы размӕ уйе. Мах нӕ цыдыстӕм Калакмӕ хӕссынмӕ сӕхӕдӕг ӕрбосмӕ дӕрӕн кодтой. Мӕнӕ цӕмӕн нӕ уадзын, цӕмӕн нӕ признавать кӕныс? Крылова ныхӕстӕ у сильного всегда бессильный виноват. Рӕстытӕ зонӕн чи уылдӕр. Нӕхъӕн дунейы базыдта, мӕнӕ уыцы хӕст куы райдыдта, йӕ средства массовой информации просветили весь мир о том, что мы были это самой справедливой стороной вот этой борьбе с грузинами. А что от этого результата? Мах дӕр уый кой кӕнӕм, цӕуыннӕ уайы, уый цӕуыннӕ змӕлы уыцы хъуыддаг йӕ бынатӕй. Да. Люда, нӕ иннӕ уазджы бацамонӕм. Нӕдӕр зӕнис. Федтай ахӕм хъуыды? О, ныртӕккӕ нӕ иннӕ уазӕгмӕ рахиздзыстӕм. Уӕвгӕ бастдзинад нын и Хуссар Ирыстонимӕ. Ныртӕккӕ Цхинвалӕй немӕ ныхас кӕны профессор Битарты Зоя. Битарты Зоя у наукон институты кусӕг. Зоя, хъусыс нӕ? Хъусын, хъусын. Дӕ бон хорз? Дӕ бон хорз, Зоя. Уӕ бон хорз, студи дӕр мӕ ӕнӕхъӕн ирон адӕм. Стыр бузныг. Зоя, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ды сӕрмагонд иртасӕн куыстытӕ фӕкодтай, мӕнӕ цы фыдракӕндты кой кӕнӕм абон, уый фӕдыл, ӕмӕ цавӕр хатдзӕгтӕм ӕрцыдтӕ, уыцы куыстытӕ дӕ цавӕр хъуыдытӕм ӕркодтой? Йӕ бон мах кӕд ӕмбарӕм, уӕд геноцидыл дзурӕм. Ӕнӕмӕнг, о. Афтӕ. Ӕмӕ уыцы хъуыды, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг балгъыцъыл кӕнын бакодтой нӕ сыхӕгтӕ. Ирон адӕммӕ иу диссаджы хорз ӕмбисонд ис, зӕгъгӕ, хорз сыхагӕй дӕ хорз хӕстӕгӕй хорз сыхаг бирӕ хуыздӕр. Мӕ уый ӕрмӕст адӕймӕгтӕм нӕ хауы ма, бӕлвырд адӕймӕгтӕ, мӕнӕ кӕимӕ цӕрыс, дӕ сыхаг чи у, фӕлӕ хауы ӕнӕхъӕн адӕмыхаттӕй дӕ сыхаг чи у, уымӕ дӕр, уыдонмӕ дӕр. Мах ацы адӕмимӕ цӕргӕ-цӕрӕнбонты цардыстӕм, суанг ма уартӕ дыууадӕсӕм курсы, уый историктӕ иттӕг хорз загътой ӕмӕ йӕ ноджыдӕр дзурдзысты. Стыр хӕстӕгдзинад, ӕмкъайадон хӕстӕгдзинад кӕй агуырдтой немӕ, ома алантимӕ, ӕмӕ сын ӕнтысгӕ дӕр бакодта. Фӕлӕ иу заманы Абайты Васо дзӕнӕты бадӕт ныффыста уац, зӕгъгӕ, мыггӕгты тыххӕй. Ӕмӕ афтӕ зӕгъы, цалынмӕ, дам, алантӕ сӕ тых сӕхимӕ уыдис, Уӕдмӕ, дам, уыдон иттӕг стыр кад кодтой мӕ цыт кодтой алантӕн. Фӕлӕ, дам, сте сӕ тых куы фесӕфти, зӕгъгӕ, мӕ куы ӕрлӕмӕгъ сты, сӕ бон, зӕгъгӕ, стыр тох кӕнын мӕ сӕ кӕй нал кодтой, уымӕ гӕсгӕ, зӕгъӕн, зӕгъгӕ, уыдон бынтондӕр ницӕмӕл дардтой ирӕтты. Уый загъта Абайты Васо. Ӕмӕ уый уыцы хъуыды хӕрзхуымӕтӕджы загъд не рцыдис, уымӕн мӕ истори равдыста. Уыдоны ӕз лӕмбынӕг нӕ дзурдзынӕн, фыст сты, ӕвӕццӕгӕн сӕ бирӕ адӕм зоны тынг, фӕлӕ мӕ фӕнды зӕгъын, ӕмӕ цыдӕриддӕр ӕз мӕхӕдӕг Тбилисы ахуыр кодтон скъолайы. Ӕмӕ хорз хъуыды кӕнын уый, ӕмӕ-иу уый уыдис ӕхсайӕм азты. Ӕмӕ Тбилисы мӕнӕ репродуктортӕ кӕй хуыдтам раздӕр, уыдон-иу ралӕвӕрдтой къуыри иу хатт ирон зарджытӕ. Ӕмӕ мӕ бауырнӕд, ӕрвылхатт-иу уыдон райдыдтой мӕн ахӕм зарӕгӕй. Гӕды къуыммӕ бауади, уасгӕ-уасгӕ рауади. Ӕмӕ-иу ӕз ныккӕрзыдтон мӕхимидӕг. Уый гӕнӕн куыд и мӕ ирӕттӕм ӕндӕр зарӕг нӕй. Мӕ иууыл алы хатт хауи зарын, зӕгъгӕ, хъуыддаг уый мидӕг уыдис, мӕ уым цыдӕриддӕр ирӕттӕ цард, ӕмӕ Хуссар Ирыстоны дӕр уыдонӕн уыдон хъуамӕ бамбарын кодтаиккой, кӕй ницы стут ӕмӕ кӕй ничи стут. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕддӕр махмӕ цы интеллигенци райрӕзтис, суанг ӕхсайӕм азтӕй нӕ дзурыны, дзуарт ӕртынӕм азтӕ, суанг дыууынӕм ӕнус куы райдыдта, уӕд стыр интеллигенци нӕм ахуыр интеллигенци уыдис, ӕмӕ уыдон стыр куыст бакодтой. Фӕлӕ куы бамбӕрстой Гуырдзыстоны хицауад, куы бамбӕрста, ирӕттӕн хъуыды райдыдта рӕзын, ома ахуыр интеллигенци сӕ фӕзынд, уӕд ӕнӕмӕнгӕй дӕр хъуамӕ сарӕзтаиккой, фӕлӕ уый размӕ цы сарӕзтой, уый интеллигенци аххос нӕ уыди. Иумӕйагӕй уыдон ӕрхъавыдысты ӕрмӕст ирон адӕмы физикон ӕгъдауӕй нӕ, фӕлӕ ма йӕ скуынӕг кӕной культурон ӕгъдауӕй дӕр. Ӕмӕ сын ӕнтысгӕ дӕр кодта. Стыр хъыгагӕн, махӕн нӕ фарсмӕ ӕрбалӕууӕг нӕ уыдис. Ӕмӕ дыууынӕм азты нӕ адӕм махӕн уыцы зын фӕндӕгтыл фӕцыдысты, хӕхтыл, ӕфцӕгыл, ӕфчытыл фӕцыдысты ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны сӕхи, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бааууон кодтой, сӕ цард райдыдтой, уым аразын бирӕтӕ дзы фӕстӕмӕ дӕр рыздӕхтысты. Физикон ӕгъдауӕй скуынӕг кӕнын Сывӕллон уӕддӕр ноджыдӕр райгуыры. Цард, зӕгъгӕ, цӕуы фарн йемӕ хӕссы цӕугӕ, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ культурон геноцид ноджы стырдӕр зиӕнттӕ ӕрхаста ирон адӕмӕн. Сымахӕй алчидӕр хъуыды кӕны уый, ӕмӕ ӕртынӕм азты цы диссӕгтӕ ӕрцыдис, ӕмӕ махӕн гуырдзиаг алфавит кӕй бакодтой латиницӕйы фӕстӕ, стӕй нӕм гуырдзиаг скъолатӕ кӕй бакодтой, ӕмӕ Цӕгат Ирыстон та уырыссаг алфавит кириллица, зӕгъгӕ, уый тынг фӕхицӕн кодта Ирыстоны дыууӕ хай кӕрӕдзийӕ. Ӕмӕ ӕппӕт уыцы азты адӕм кӕрӕдзимӕ нал ӕфтыдысты, адӕм кӕрӕдзи чиныг нал кастысты, ӕмӕ уымӕй дарддӕр ма зӕгъдзынӕн уый, ӕмӕ Фӕндзӕм къласӕй уӕлӕмӕ ирон скъолатӕ нал баззадис фӕсивӕд. Уыдон иууылдӕр фӕцыдысты Гуырдзыстоны сӕудӕджерадон горӕттӕм, Рустау металлургон завод, Чиатурайы шахтатӕм, Кутаисмӕ, Тбилисы уыдис гӕлладуаг фабрикӕ, ӕмӕ уыцы фабрикӕйы куыстой ӕрмӕстдӕр ирон чызджытӕ ӕмӕ ӕртыгай нӕ фӕрӕзтой, уымӕн ӕмӕ теуайы къуымбил уыди ӕмӕ-иу рӕуджыты низӕй фӕрынчын сты. Уый уыдис ӕнӕхъӕн диссаджы хъуыддаг, буалгъӕцау тынг ирон адӕмы ныхмӕ. Мӕ уымӕ гӕсгӕ мах нӕуӕдзӕм азтӕм куы рбахӕццӕ стӕм, уӕртӕ ма мӕ стайӕм азты хъуыддаг дӕр зӕгъын фӕнды, ӕз иуӕд ӕвзонг зонадон кусӕг уыдтӕн, ӕмӕ нӕм ӕрбарвыстой уыдон, зӕгъгӕ, ӕртӕ сахат уын иронӕй, ирон ӕвзагмӕ литературӕйы ныр та уын уыдзӕни фондз сахаты. Мах, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр цин кодтам, уый махӕн уыди национ бӕрӕгбон. Йӕ ӕмӕ афтӕмӕй сте астмӕ дӕр нӕ рацыди, афтӕмӕй Шеварднадзе къухфыстӕй ӕрбацыдис ног гӕххӕтт, зӕгъгӕ, уыцы уроктӕ хъуамӕ дих цӕуой нӕмӕнгӕй дӕр ирон ӕмӕ гуырдзиаг къордтыл. Ӕмӕ афтӕ дӕр ӕрцыдис, мӕ ӕрбахӕццӕ стӕм нӕуӕдзӕм азтӕм. Нӕуӕдзӕм азтӕм цы сарӕзтой, уый дӕр Цӕгат Ирыстоны адӕм хорз зонынц, ӕмӕ нӕ хъуамӕ ассимиляци скодтаиккой нӕмӕнгӕй дӕр. Ныр мӕм чи зоны фарст исты радта, цӕмӕн афтӕ тырныдтой ӕвзаг ӕрыхгӕнын. Зоя, Зоя, бахатыр кӕ, нӕ уый ӕвзаджы хабӕрттыл дӕр фӕдзурын, фӕлӕ ныртӕккӕ махӕн уыйбӕрц рӕстӕг нын нӕй, фӕлӕ ма нӕ цы бафӕрсын фӕндид, нӕ? Ӕвзаджы культурон геноцид дӕхӕдӕг ӕй зӕгъыс, уый тынг сахадыдта ирон адӕмыл. Фӕлӕ дзырдӕн зӕгъӕм, ныртӕккӕ Хуыцау хорз ӕмӕ уавӕртӕн дӕр ӕрдӕм аздӕхтой, нусӕй чысыл къаддӕр фесты йе уыцы куыд ӕй зӕгъӕм, уӕзы бын. Фӕлӕ ныртӕккӕ Хуссар Ирыстоны разамынды адӕм дӕр бӕллынц, цӕмӕй сын Европӕйаг Цӕдис банымайой, геноцид дзы кӕй ӕрцыди, йӕ уый. Хуыцау зӕгъӕд ӕмӕ уыцы геноцид цыбыр рӕстӕгмӕ банымайой, фӕлӕ йӕ куы зӕгъой, ӕцӕгӕйдӕр ӕрцыди, уӕд дӕумӕ гӕсгӕ уый ирон адӕмыл йӕ фидӕныл куыд сахаддзӕни, уыцы хъуыддаг? Куы йӕ банымайой, уӕд? Бахатыр кӕнут, мӕн фӕнды чысыл ма мӕ хъуыды мӕ бафтауын цы нӕуӕдзӕм азты адӕмон ныхасы змӕлд уыдис. Ӕз уыдтӕн йӕ активон архайӕг. Стӕй уыдон ӕвзӕрст уыдысты депутаттӕ, фыццаг ӕрсидты парламент зӕгъгӕ, нӕ депутаттӕ. Ӕмӕ уыдон цалдӕр хатты ныффыстой ацы геноциды тыххӕй. Афтӕ ма зӕгъӕм, мӕнӕ херы райдыдтам ӕрмӕстдӕр дзурын. Мах нӕвӕцӕм азтӕй фӕстӕмӕ дзурӕм, советон рӕстӕджы махӕн хӕуцы уавӕртӕ нӕ уыди, мӕ загътаиккам, геноцид нын банымайӕт, зӕгъгӕ, ӕнӕхъӕн дуне дӕр мӕ Гуырдзыстон дӕр мӕ Уырыс дӕр. Фӕлӕ стӕй нӕ къухы сӕрибардзинад куы бафтыди, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, райдыдтам дзурын ӕмӕ тох кӕнын ӕуыл. Чысыл стӕй фӕнымӕги хъуыддаг. Уымӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, йӕхи аххосӕгтӕ уыдис, фӕлӕ мӕн фӕндуй зӕгъын, кӕд абон махӕн Ирыстон Цӕгат дӕр ӕмӕ Хуссар дӕр, уӕлдайдӕр Хуссар, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бакусӕм хорз нӕ парламент дӕр ӕмӕ нӕ разамынад дӕр, уӕд нӕ хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй дӕр банымайой. Геноцид хъуамӕ нымад ӕрцӕуа. Зоя, бузныг. Мах дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм уымӕ. Бузныг, хъыгагӕн, рӕстӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕны комкоммӕ эфиры уавӕр афтӕ вӕййы. Бузныг немӕ нын бастдзинадмӕ кӕй рацыдтӕ, уый тыххӕй. Стӕй нӕ зӕрдӕ дарӕм, Зоя, ӕмӕ ма нӕ де ххуыс куы бахъӕуа, уӕд ма дӕм, уӕд ма дӕм сиддзыстӕм, мӕныл-иу дӕхи ма атигъ кӕ дӕ хорзӕхӕй. Дзӕбӕхӕй цӕрут, стыр бузныг. Бузныг, дзӕбӕх ут. Людвиг, цы фарст радтам Зоямӕ, уымӕн ын дӕ хорзӕхӕй дзуапп ратт. Дзырдӕн зӕгъӕм, геноцид банымадтой Европӕйаг цӕдистӕ, уӕд уый куыд сахаддзӕни ирон адӕмыл цы хуызы? Хӕрз цыбырӕй кӕд гӕнӕн и уӕд, Людвиг? Зӕгъ-ма мын ноджы иу хатт. Дзырдӕн зӕгъӕм, Европӕйаг Цӕдис банымадта ирон адӕмы ныхмӕ уыди геноцид, зӕгъгӕ. Ныртӕккӕ нӕма официалон ӕгъдауӕй нӕ банымадтой. Фӕлӕ йӕ куы банымайой, нӕ зӕрдыл дардзыстӕм, уый цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ уыдзӕни, уӕд уый куыд сахаддзӕни ирон адӕмы хъысмӕтыл, йӕ фидӕныл? Цы рцӕудзӕни уӕд? Уый исты хъуыддаг мидӕг рӕдыд куы вӕййы ме куы сраст кӕнай алхатт дӕр ӕхсызгон вӕййы мӕ хуыздӕр фӕзын адӕмӕн сӕ цардыл мӕ сӕ хъуыддагыл дӕр иуылдӕр. Уӕд дӕм ноджы хуыздӕр цӕстӕй ракастысты. Мӕнӕ Турк адӕм, Турк адӕм сарӕзтой сомихӕгтӕн стыр геноцид. Мӕ уыдон дӕр бирӕ азтӕ рацыди, ноджы фылдӕр азтӕ. Иуылдӕр мӕ уыдон ноджы фылдӕр зиӕнттӕ ӕрхастой. Мӕ мӕнӕ ӕрӕджы банымадтой ӕмӕ хуыздӕрдӕм фӕзындзӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕмӕн сӕхиуыл. Фӕлӕ ӕрдӕбон кӕй загътон, мӕн фӕнды уӕддӕр хӕви адаргъ кӕнын. Алан ма сӕ тас цӕмӕй геноцид, сӕгӕ геноцид кӕй уыди, уый тыххӕй иуылдӕр. Ардӕм куы рхӕццӕ иуылдӕр сӕ фыдбӕлӕстӕ баййӕфтой адӕм. Ардӕм. Йӕвӕд Деникинӕй ссӕрибар и Цӕгат Кавказ, фӕлӕ уыди тыхджын ӕвзӕр уавӕрмӕ, ӕппӕт адӕм ссыдысты ардӕм. Ӕрцыдысты мӕ сӕвгӕ та куыд кодтой. Мӕ мӕгуыр мад дзӕнӕты бадӕт кӕм бады, уым, фӕлӕ йе ссыди 14 азы. Ацы дыууӕ намазы. Мӕ мин фараст дӕр нӕвӕдзӕм азы куы рбабырстой та нӕвӕгӕ гуырдзы, уӕд Присы къуылдымтӕ сӕ хоны Цхинвалӕн фарсӕст иуылдӕр мӕ хӕуырдыгӕй уыдзы райдыдтой ӕхсын горӕты. Мӕнӕ мах нӕ хъӕр кодтам, рынчын уыдис. Людвиг, комкоммӕ эфирумӕ ма нын нымадӕй ис цалдӕр секунды. Афтӕмӕй хатдзӕгтӕ скӕнын Скӕнын нӕ хъӕуы. Нӕ раздӕр загътаиккат хъуыддӕгтӕ. Фарстатӕ загътаикмӕ сӕ мӕ сплан кодтаин. Мӕ ма гӕнӕн ис ӕмӕ ныхас кӕндзыстӕм уыцы хъуыддӕгтыл дӕр ӕнӕмӕнг. Фӕнды зӕгъын уый, мӕ адӕм раздӕстой диссаджы хъӕбатырдзинад. Бирӕ адӕмтӕ иу геноцид дӕр не сфӕрӕзтой. Фӕлӕ махӕн нӕ сӕрыл куырой нӕ разылди хуссайрӕттӕн. Федтам, ӕз цы фыдбылызтӕ федтам иуылдӕр, ӕз тагенадты баййӕфтам. Мӕ абон Уӕрӕсе фӕрсы фервӕзты сӕ ма скъуыддаг ӕмӕ нӕ ныфси хӕрдгӕ фӕстӕмӕ ахӕм фыдбылыз кӕй нал фендзыстӕм, уый тыххӕй. Ӕнӕмӕнг уыцы хъуыдытыл хатдзӕг скӕндзыстӕм. Стыр бузныг, Людвиг, абон нӕ кӕй абӕрӕг кодтай. Хъыгагӕн, хӕрзцыбыр рауадис нӕ ныхас, фӕлӕ уӕддӕр. Куыд ӕмбӕлы, афтӕмӕй нӕ рауади нӕ рӕхбӕрӕг. Алхатт дӕр вӕййы афтӕ. Мах та ма уын зӕгъӕм хӕрзбон, ног фембӕлдмӕ уӕхи хъахъхъӕнут. Ӕнӕниз ут.